Maroiba pausing pijari. Thokhaningdaba thodok ama ani thokrabasu ngarangni mikhalda masing yamlaba voters sing thoraktuna mikhalda saruk yakibagidamag BJP Manipur Pradesh ki President A Sardana thagatpa fongdurakli. Kuki Kutlai Paiba Singna Kautukta Nongmai Kapsilakpadagi Ahum Suba IRB Amadi Taret Suba MRB personnel Singa Kapna Kray. Amade Senjam Chirang Kuldagi CRPF personnel Sing Lautokidana Bamaira Paibi Singna Mari Lenaba Singi Pulling Sing Silakli.